is eskwela nagaduti ko ata intenda tatangken inang emjak amut pangigas kuwa inusar ko ti barbar kada ininom kan salsala inggana nga nabartek dakit awanen ti kuwarta nagikatak ti eskwela adut nagtuturunga ijayak na naisagmak nangalaak ti problema unak no awan namnamak nga matubat ti problema ken ti Dios nagsangita kararagput ng egana nagserbiak iti apo pinakawan at pasuko pinalbaliwan at yagpo ket permit iragsak ko intuloy ko ti eskwela dananang kentatang nakaragagsak agyamyaman dati apo ingganat naturpus ko gagayem ko nga agis eskwela awan may teti barbar kada segun ti napada